O proshno reject khe rio. Bono twiyele bo Bidhan Sabha o kok saya chwng. Bidhan Sabha 2 din chok wngbo hiye. O nang nungya khe kok salai mai o brang. Durga Puja o ei sound khorang tor khe tam ri maya, ma tam riya, abo ain snamnai, bo snamnai. Bo Roman script aswk je important, bono twi khe kok sariya. Brekhe kok sariya. Roman script. Chini bwsarok khe English hwnkhe subida wngya o. English bai ma swi khe ichha kwrwi je Supreme Court o lakh lakh koti koti khorcha khaiye VC election ni bagwi case khedi. Bill pass khayani bagwi case khedi, NRC ni bagwi case khedi, bo CAB ni bagwi case khedi. Ma dorkar. ADC bill pass khe yo, state government no thangso o, state government no thangye, abo bill no cloth yo o. Supreme Court verdict riha, jekunu bill Autonomous District Council ni phaikhe state no, abono nwng 4 mas ni bisi twi maya. Hwnkhe ADC ni bill soknai Tribal Welfare Minister ni thio. Tribal Welfare Minister ni daitto abo bill no poriye, jekunu bill wngtho, police bill pho wngtho, customary law pho wngtho, allowance bariyatma pho wngtho, bura buri bata bariyatma pho wngtho, jekunu bill. Abono hwnkhe Tribal Welfare Minister Rajyapal ni thio hui maya. Mangmi khe power o jara tongnai rok brang ma hingsa ita koriyo na okhon. Tribal Welfare Minister Maharaj no khe ma phru khe ma hing sabai, Maharaj ang le khenchuo bono, ang le pass kheye Rajyapal ni thio huiye Rajyapal central o hui tho hiye ang phom chuo. Kintu ano mana khe te o. Hingkhe nwng kok se samaya, nwng nijini dophani bak se moha khemaya, hingkhe nwng aro ta tongdi. Bing bangma tak chwngno sao, nang aswk problem hingkhe nang mangmi tak pho alliance o tong tong kho. Chwng je alliance wng tongmo, montri riye, tre pachjon de MLA, minister wng thangno, aboni bak ya. Chwng chukti spo bai khe, Government of India bai, BJP party bai khe ya. Government of India bai khe ha, Government of India ni Home Minister spo Amit Shah. Amit Shah maing kok riha, 6 mas ni bsing nangno chwng je kuno ekta solution rinai. Jati dophani solution pho wngtho, education no twiye pho wngtho, hani rights no twiye pho wngtho ye. 6 mas par wngha, 12 mas par wngha, 18 mas par wngha. Tak pho kheya. Spo kok laruk ya, brang kok laruk ya, nale. Tipra Motha to chesta khe tong le, Maharaj chesta khe tong le. Ambai no chwng Tipra Motha no keha movement hiye ma hiyo. Tipra Motha no chwng party hiya ye, chwng abono movement hiye ma hiyo. Pangming khe keha jaga injustice wng tongmo pho Tipra Motha ni leader thangsuknai. Election bwskang wng khe, jekunu state problem wng khe, jekunu onno party ni borok sok phainai, kintu Tipra Motha 5-6 bosor dhore ADC phai phone ching, chwng MLA wng phone ching, state issue o pho nwng Tipra Motha ni borok no thangmo nuknai. Agartala o pho problem wng tongdi, Delhi o pho borok cha tongdi, Bangalore ni pho last tiya nai wng tongdi borok thuye. Tipra Motha ni borok jekunu babe pho thangye aro help khenai. Mangmi khe Tipra Motha keha movement. Tipra Motha ni demand ma. Tipra Motha ni demand je nini ha kwrwi wng tongmo. Abono brekhe nangma hani malik khe riyaknai. Nini je bwsarok Bangla medium o porio poriya kheye, school chi kheye, class 8 jora poriye, hajira wngkhai cha tongmano, abono brekhe graduate kheye, post graduate kheye, chakri kahamo brekhe buktwi field kahamo hui mainai, abo se Tipra Motha ni aim. Kok sanai. Hingke bo ging saye mic o pho ma sanai ha. Facebook o pho ma suinai ha. Media o pho phai ma suinai le. Mas ma saya khe Bidhan Sabha se sak ma tongmo se. O kok klaima rok no khe admit khe rio. I nung bo sungmayo, bo sungmayo. Abo Masli bai bo Morosora no bridge ridi. Abo khe tai khlai ha. Bo VC election khedi, hingke abo bo reject. Tre ma se suya nai tong si khe. Abono hwnyo system o tongye nungno tola khuklai twimo. Systematic discrimination hwnyo English bai khe. Nungno system o tongye no nungno tola sklu twinai. Party jekunu pho phaitho, CPM pho wngtho, BJP pho wngtho, Congress pho wngtho, a borok no borok tongmi hinkhe Tripura ni system tre slai ya nai. Mangmi hinkhe mung se slai ble, borok ni borok le abo abo se. Aro ni bising se chwng bai chwng 10 part wng tong ha. Nwng Debra, ang Yagra, nwng Purbo, ang Pochim wng pai tong. Hingke tre bwrwi khe bini chwngno thungya tongnai ba. Tini nwngno Bangladeshi hingha. Tre maha neta phai sanai nwngno nwng Nepalni phaimi. Tre maha sanai nwng Burmani phaimi. Khorang se twi sanai kwrwi kha khe ba. I, chwng Bangladeshi, chwng Burmani phaimi, chwng Nepali. Kosai ma tongnai ha. Khorang se twisani khomota kwrwi khe. Hinkhe abo khorang twisamo, bagra je khorang twisamo, Maharaj khorang twisamo, chwng dingma political leader hin tongnai rok khorang twisamo. Abono khe brang ma hin communal danga phangni naimi, party by party skakni naimi, bo society by society no phelai rin naimi, Songrongma bai BSCO no phelai rin naimi. Aboni khe kok banao, brang bono brekhe side khenai, aboni chesta khe tong. Hingkhe aini kok khe ro jara nang pho hindi, jara ro tre juda party khenai pho hindi. Jodi bipodo, jodi chaya no chaya hin samaya khe nwng party kheye mala. Ang tak ro MLA wngye, ang nangni bagwi kok saya wngkha, nangni birudde kok saha. Hingkhe nang bono khorang twi samaya khe nang ro party kheye mala, nangni je vote kehani dam aswk je important, nangni je vote ekta. Aboni mane ma tongnai. Nwngno mukhra hinpho nwng i, ale mukhra no hin kose tongkhe. Nang le sui se pa, hingkhe nang i, chwng le sui no hin kose tongkhe, nwng khorang se twi samaya khe, ro tongye MDC wngye, block president wngye, chairman cha tongye, mala. Ambak ye no bukbui no ma siya nai no. Hiye bakha nwng tongmo, nwngno je patta riya ha nwngno, nini 4-5 ghonta, 4-5 kali nini patta jaga tongo himo, nwngno identify khe de riya ha. Hi, bole nini patta jaga, bono nini bobisot no bo keha pho sekmaya, hi bide hingmaya, chwng hingmaya. Gas pipeline thangkhe, DM rok, SDM rok phaiye saknale. Nang samung kheriya khe chwng police twi pho samung kherinai. Spobrang no logeri, chini roni leader rok. Chini jara tribal leader hin tongnai rok, jekunu party ni phone tho. Brang se, brang no palinai ha DM no. I, sir chwng to phaidi, nwng kok sa phaidi. Hingke company ni borok ma khenai, company ni borok phaiye, chwng police twiye kam kherenai, nang jaga o. Kebo nini jaga, nwng se ro 150 bosor, 200 bosor, nini achoi achoi se ro, huk cha phaibo, nwng ro nok tang tongmo, nini msun sa phoro no tong thanai, nini jaga ni odhikar se kwrwi hingke, nwng ro sbo bai rajniti khenai. DM phaiye domki ri khuina thung, SDM phaiye sa khuina thung, हम करेंगे, ये अपना जगह है, ये सरकारी जगह है, हम करेंगे। Patta o suya tongo, sorkar ichha kheke nini bo jaga no bodikma purpose o lamayo. Nwngno bo sara jibon ni ba area aboni hin koto kisu suya tongo. Hingke abo system rok no change kheni ba se fight khema tong ble. Nwng Meghalaya o thang nai di. Khasi Hill, Jaintia Hill, brang no ADC snam di amo to. Ekta state o tinta ADC tongo. Brang ni ain wngsu strict. Keha ST certificate lani hingke se parani gaonbura chaudhary ni soi se nangrao. SDM o thangnai nangya. SDM le yago se phainai. Chin role nijeni wngsa ST wng tongwi se wng kungthai bara wng tong se nwng aro thangye SDM o 2-3 din, 10 din, 12 din khe guri te o. আজকে নেট নাই, পরে আইও। আজকে office staff নাই, পরে আইও। এই কাগজ লাগবো, এই কাগজ লাগবো। Abo khe system o thung ta nwi, nini je odhikar, nini je bo aini ha hi bakha nwng sa tongo. Abo kolom khatao moha. Ang porikha o English bai soi khe se ang 80-90 mainai hingkhe ang Bangla bai soi khe 10-15 se mark mainai hingkhe ano mangni bata bai sariya, English bai soi riya. Abo sahang khe nang ta sadi, Nang phuru khe tongdi hiye, jara sorkaro tongnai, kok samaya rok, nang phuru khe ma tongo. Hinkhe nwng aswk tribal ni bagwi ye samung se khenai hinkhe, nini mosto khe bipot to. Apo nwng kok se ma saya, nwng a party o tongye ma khenai. Ang tini MLA wngye nangni kok samaya hinkhe, nang bagwi ang moha khemaya hinkhe, ang no o thu tongmano chao. Roman script jeta koi bosor wngha? 30, 35 bosor wngha. Fight ma khio, fight ma khio. 10 minute ni kam se. CM jodi bini kha tongo hwnkhe, chin jat le English bai swi nangya, chwng le Kokborok poriya ba. Hi, nang se Kokborok porimo ba, nang je ichha swidi. English bai de swinai, Sanskrit bai de swinai, Telugu de swinai, Tamil de swinai, nang a bhasha bai swidi hwnkhe 5 minute bai ordinance, mane, kari se rimayo. Notification ri rimayo hi, tini chwng Roman script no, Roman script ri riha, Kokborok nang Roman script bai swidi hiya. Kheya na le. Abodin khe system o thungsro, thungsro, thungsro aswk bosor lai phaiha. Tal jephuko tribal ni bagwi, Tiprasa ni bagwi ya ADC. Arpho se ADC o phain se kroi. Abo msa bua kroi ding. Bo MDC rokni, chini bo MDC rokni MDC bono sung nai di. ADC ni hoite kheye bill pass khe o bill. State o thangkhe state ni hoite pass khe riyaknai. Pa ni bo se sorkar khe ba. Sorkar le kaham no nainai. Hingke bill brekhe hui ba. Officer rok, jara nang vote ri joi khe hui mo brang, brang bangma brok miliye, salaiye, suilai se bill ba pass khe ble, i bono thik. Riyang ni customary law wngtho, onno jat ni customary law wngtho, jekunu jat ni customary law wngtho, customary law wng hangkhe, bo bill pass wng hangkhe, nijini area o nijini custom jara tongmo, ta nini Bru customary law wngha. Bru ni jeta niyom niti tongmo, ta Khotriyo somaj ni jekunu onno jat ni pho wngha, Darlong customary law pho wngha, Halam customary law pho wngha. Je nijini jati, nijini je somaj ni jeta niyom niti tongmo, o 100 150 bosor swkang je mani phayakmo, brekhe kai, brekhe bichar khe, aboni full power nijini parani borok ni thio tongnai, nijini jati ni thio tongnai. Hingke abono kriye de nangba pass khe ya wng, eba khe nangni niyom no chwng kriya wng thanai, chwng follow khe ya wng thanai, abono chwng de nangba bono pass khe ya wng. Ambai no sao nang rajniti khe khe nang sa khunju kaiye khnaye nang bichar khe nai nai no. Ang tini MLA bo ko sa thangmi bo nang nogo thangye chinta khe nai no, nang salai nai no. Bo MLA samo kok ba thik de, na ar dialogue ri khui nang tham de, na vote ni ba ya khe prochar khe phaim de. Bo pho nang chinta khe nai no. Hamya no hamya sadi, hinkhe chini bo society, chini jati saka o kanai. Jepho wngkhu bondo wng thangha, apho kele ro jara rajatw khe chungnai rok brang sara jibon rajatw khe thanai. Aswk no wngtho jara tini phainai nangno Kali Puja ni, Diwali ni aini khakchangma yaphaiye aini kok rono thangha, hambai.